धन्यवाद। मैं जिन लोगों को, हम लोग हमें आज रैली किया था, हम लोग का प्रॉब्लम से हम लोग किया था। आप लोग क्या प्रॉब्लम हुआ? हम लोग का प्रॉब्लम हुआ था, वहाँ वैष्णव कॉलोनी में TSR headquarter बनाने के लिए सब तैयार हो गया बोल के सुना था हम लोग। ये किया 5 तारीख में हम लोग पेपर में देखा था, इसीलिए हम लोग विक्षोभ मिছিল करना पड़ा है। फिर और इसका बाद? उसका बाद वो उधर जब हेडक्वार्टर होगा तो हम लोग का ट्राइबल एरिया का सब क्षति हो जाएगा, लेकिन हम लोग का वहाँ में खेत करके, बैगन लगा के, मिर्चा लगा के हम लोग गरीब लोग वहाँ में कृषि करके खाने वाला है सब। वहाँ में जब हेडक्वार्टर बना गया तो हम लोग का सब प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए हम लोग ये विक्षोभ का मिছিল करना पड़ा है। और यहाँ पर प्रशासन का लोग आया कोई? यहाँ का प्रशासन लोग या SDM या नहीं आया ना, नहीं आया है वो तो, लेकिन हम लोग पेपर में मिला है, इसीलिए हम लोग ये करना पड़ा है। और नेक्स्ट में क्या करेगा आप लोग? नेक्स्ट में जब हम लोग का ये विक्षोभ का मिছিল नहीं मानेगा, जब बिल्डिंग बनाना शुरू हो जाएगा तो हम लोग आंदोलन हो जाएगा। फिर से आंदोलन होगा? फिर से आंदोलन चलेगा। गवर्नमेंट को आप लोग क्या बोलना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं? गवर्नमेंट को हम लोग बोलना चाहते हैं ये है, हम लोग का वहाँ में हेडक्वार्टर होगा तो हम लोग का सब प्रॉब्लम हो जाएगा। ट्राइबल का एरिया, ये ADC का एरिया है, यहाँ में TSR का कैंप कोई जरूर भी नहीं पड़ेगा, इधर में नहीं चाहिए हम। इधर लड़ाई झगड़ा ऐसे हो गए, इसलिए TSR camp दिया ना? और नहीं, कुछ नहीं, इधर लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं हुआ। यहाँ में हम लोग नहीं चाहिए ये कैंप, हम लोग नहीं चाहिए। ट्राइबल एरिया में, ADC area में हम लोग नहीं चाहता है। यहाँ का पॉपुलेशन कितना होगा सर? पॉपुलेशन तो है ही, लगभग हम इतना गिनती भी है, हम इतना मालूम नहीं है। ठीक, आपका नाम? सबिता देबबर्मा। गाँव का नाम? गाँव का पिता प्रसाद पारा। Chwng tini rally khaina nangkha, chwng poi potrika o mankha, chini Boisnob colony, chini Boisnob colony tei Khush colony o bolong, birat bolong jaga, mayung jaga, agi colony tongmani, Mansarani colony tongmani, o colony sari thangkha mayungni jala bai. Abo chini Tiprasarokni ni jaga. Oro to tai wansarokni jaga kwrwi ble. Tiprasarokni ni jaga. Tabuk tamo problem khaikha, mo sorkar problem khaikha tamo. Jaga segwi, jaga o TSR camp khlaiwi. Bongni borokno to danani hinkha, mayungno to dana hinkha, koraino to dana hinkha. Tamo problem bo nawi, tabuk TSR camp o Boisnob colony o headquarter tangnani hinwi borok kaisa siddhanto nahalaikha por. Khonchi phiya. Abo kubui. Abo kubui hinwi chwng uansugo. Chwng a TSR camp no chwng achuk riya. Abo khe chini bobisot. Borok dine dine bario. Ha bariya. O ha bariya. O ha wngkha chini bobisot. Chini bwsa bwtwi. Chini busuk. Chini buyung. Bongni bobisot tongo. Mo birat ha kotor hayungo chwng TSR camp achuk rikhai chini belai bipod wngnai, bwrwi cheraini bipod wngnai, chwng aro tha bolong kongsabo, arono sakha muya kongsabo chwng arono phaikha, bol tanabo chwng arono tankha, tini o bolongno jodi borok hat khai khikai, chini bwrwi cherai tongnani kosto wngnai, chwng tabuk mokol bai nugwi tongo, jekhene khene thangkha kai, town borok thangkha kai, bwrwi cheraino rape khai bwtharmani, ei to drupno chwng o Boisnob colony o chwng jodi TSR camp rikhai, chini bwrwi cherai rok yoglak, chini bwrwi cherai rok ottachar khaijaknai, rape khaijaknai, atini bagwi chwng maniya, chwng oro camp riya, dorkar nangkhai chwng jan rinai, thwi rinai, chwng tobo chwng camp nangya, chwng oro camp se nangya, bolongo tamni camp, samni bagwi camp, na ugrobadi, na bolong borok, na mayung, mwsa, na kiriwi chwng oro camp rinani. Chwng aboni bagwi chwng maniya, dorkar nangkhai chwng teibo andolon kotor khaina borok jodi maniya hwnkhe chwng request sorkar thani, chwng request sorkar thani, jera sorkar rok mani nathong, o bolongo camp ta rithong, chwngno chwng o camp nangya. Chwng o Boisnob colony, Khush colony, o bolongo chwng camp nangya. Chini gram, chini gram gonjo, chini gram gonjo, chini Tiprasa wansa bwlwng o camp tongo, jaga jaga camp tongo. Chwng tamni o Boisnob colony chini ADC village, chini ADC village abo, Chini siri siti rajani jaga. Chwng abono riwi manya. Chwng dorkar nangkhai. Jani nai nai dorkar nangkhai chwng lorai, lorai ma khainai. Chwng joto jan tongsak chwng bwrwi chwrai hojlai ma tisalainai. Tini norok oro je kuthum lai je himbotok himlaimani, o jaga bo party eba kuno CPM, BJP, IPFT rok hinwi phaimani da na bo hai? Na, chwng oro CPM, IPFT, BJP hinwi chwng mo lorai khaimaya. Mo ha CPM, BJP ni hinwi ya. Mo chini bukung bara, jotoni bukung bara ni bagwi no mo ha, mo camp je wngkha khai CPM ni bo tongnai, Congress ni bo tongnai, IPFT ni bo tongnai. Chwng mo phaima khai CPM bo phaikha, Congress bo phaio, BJP bo phaio, chwng tubo jotono no ringwi mo ha rokha khainani bagwi tamo CPM, tamo chini mo, chini mo party, mo kunu party colour ya chini mo, chini mo wngkhai Tiprasa bukung bara ni ha sekjakna nai tongkha sorkar bai. Chwng aboni bagwi chwng jotono miliwi chwng tini bikhom misil babe chwng chirikhok phaio. Chwng onek hakchala sok paijak, chwng onek hakchalni phai Nomonjoi tongo, Uttor Maharani tongo, tini Koilanpur, nini Gilatoli, chwng kwbangma jagani twi chwng tini oro bikhom misil khaina bagwi chwng ma phaikha, chwng baidho mankha, tini mo ha sekjak nangwi tongkha TSR rok camp riwi, sorkar je babe bwtwi khe plobon khlai tongkha chwng saimanya, chwng aboni bagwino chwng o camp achukliya, chwng nangya. Bwskangni salo bo bahai yapri rok sejaknai jodi TSR camp no achuk rinani thangwi tongkha hwnkhe? Chwng juddo ma nangnai, choba ma khainai, chwng thwi ma rinai, thwi rina nangkhai thwi rinai, thwina hwnkhe chwng ma thwinai. Chwng kha baksa wngna nangnai, chini borok kha baksa, kha thansa nangnai. Chini takhuk tai bukhuk chwngno ang kok kwcharnai, mo swk bai wngya, mo swk bai wngglak. Chwng mo chwng tabuk yongla borok yongla sikri o hinma hai se. Borok mo kok no chini mo je bikhum misil khaimano borok maniya. Haijing no chwng lama phai bro a daru kasong chwngno kasoi tongo. Chwng tabuk chirikhok laikha, birai chomung kok chomuni o. Dasura dokholo kaso o. Chwngno kaso o. Kaso kha hwnkhe tabuk chirikhok laikha khe borok yakar, yakar. Tamni bai kaso kha borok rukogo. Chwng rukok liya, chwng rukok, rukok mano chwng maniya. Chwng nori phaio. Adikheno chwng o camp jodi tangna hwnkha khe chwng hori rinai. Chwng hori lainai, pal pal thangnai, bwrwi chwrai thangnai, chwng hori nai. Borok police bai khainai, borok to police prosason twi khainai, borok to ahaino khaiglak ble, police prosason twi khainai ble, chwng abono bo rukungna nangnai, chwng kiriyakna nangnai, chwng sahos chingna nangnai, chwng thwina to salsa thwichinai no. Chwng hai se komorwi tongkha, komornai no. Chwng aboni bagwino chwng jan phano mari silai sinai, thwi ba kuak lai sinai, chwng tobo rokha khainani chwng joto pare, joto pare chwng socheton chesta ma khainai. Nini simung rok tamo khe? Ang sadharon borok, mol pha cha cha jao. Ang kunu khabo khaiya, chakri boya, pakri boya, na lekha pora, na kunu, ang mol pha cha cha jao, pal pha cha. O kamini mung? Ang Uttor Maharanipur. Hingke je jaga o TSR camp achuk rina hinwi je uansuk lai tongmani abo khe bo kami o? Abo khai Boishnab Colony, Boishnab ADC village. Norok aboni yagulo hapang rok thani kuno koimung bwlai rok ridi? Hapang rokno chwng koimung bwlai nani mo hothat khai mo decision ko hothat khlai khaimani borok khogwi khaio chiko khai. Chiko khai khaikha kai tete tata buyai ngo borok thangma nukha gari bai bari bai khe thanglaio. Hai police kachari tlang thanglaikha khe bui o kam khainai rok khatok khainai rok moso khainai rok nukha. Nukha hwnkhe tata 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 salaikha khwnalaikha. Ga abi aji khai to khapiya ko. Abo to chini mo to khapiya ko chwngno khogwi chwng borok khaina nai tongkha. Hwnkhe chwng jotono tata tati tata tati khwnakha. Ang khe hata hati hata hati jotono khwnalaikha. Hai borok rok kha ma khailainai. Mono ma rukhok lainai. Ahai gale samung chalaiya ko. Phari bwrwi cherai mang khulai chinai. Chwng hai se hamna kwrwi chini Tiprasa kwmai tongkha. Ha kwmai tongkha. Chwng mono le rok kha ma khachinai chini o bolong kuar kotormano chwng chini bosot chini ma bo bosot chini rangchak. Chini abo kunu chini wathani boya. Ha, thungsani boya, abo Tiprasani ha. Chwng abono rokha ma khainai hinwi chwng joto tini kurung kuthung kai oro phailaijakha, misil khailai phailaikha. Bahai tamungno abo tam sajinai, wngya hwnkhe chwng tei lorai ma khainai. Joto pare ma khailai chinai ta chwng. Jokhon yakung barikha, yakung bari sinai, yakung tai usurya, yakung bwskang se agok sinai chwng hwnwi bwkhao chwng twiwi chwng tini oro ongkhoro. Hambai.